Pakistan'a ilk gelişim, o yüzden ve çok fazla dolaşma fırsatım olmadı. Ama Pakistan'ın doğal güzelliklerinden haberdarım. Özellikle Kuş Dağları'nı çok merak ediyorum. Ve diğer tarihi yerleri de gezmek için sabırsızlanıyorum ama sanırım onları bir sonraki seyahatimi beklemek zorunda. Last question, please. Last question, okay? Did you enjoy the Lahori food, Pakistani food? He is asking. Yeah. Kaşif'in eşi çok güzel Pakistan yemekleri yaptı dün bize. Gerçekten harikaydı. Biraz spicy ama it's good. Thank you. Eyvallah. Nein. Artık doğmuş oldu. He saying any word in Urdu. Dil dil Pakistan, jaan jaan Pakistan. Say. I know. में यहाँ पर सारे शोबिस रिपोर्टर्स काइंडली शोबिस रिपोर्टर्स को मौका दें जो पूरा साल वो कवर करते हैं Kalle. çünkü TikTok Son soruyu alalım ve gidelim. Bunun sonu yok. Tamam mı? Okay, I know a few words in Urdu. I know Shukriya and Lahore. Thank you very much.